Báiyain, honó honó ekkán ki soler hoódde, hákiki ekkán hotá fúniso tuáñra. Zindigir mazé bicí muúmikká boçíbolla rasta moka óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, añára ónora aijja de asé, hoddinottu loiyóre de asé, Bangladecór zibá niki ehón ki hoó de ki, fozan montori hoilé hoó, tamada hoilé hoó, zibá niki ehón de asé, añárar Arkanor Rohingya maa boinaindor kemor mazé aiyóre, toi iftarire fúañti goijjé hoódde onora fúnora. Tóile UN ottu de asé, UN ot de asé secretary zonora Attuari Musafu aiccé hoódde fúnor, onora dekór. Toi Bangladecór fozan montori de asé ki elan nan goijjé de onora fúnor né báiyain? Duniyai fúnaman gorí ki elan nan goijjé de. Toi duniyar mazé añára Rohingya koumore yattu aró gairot dibolla aró ki asé? Aidde bosór Idor baad, Idor nomás Bormar zobinot foribár hoódde maáni buzón né? Ek kuñtor mazé hoó diyé, "Ó Rohingya ókkol, tuáñrar addada baddada koborostán Arkanor zobinor mazé asé, kobor ziyarot gorótte tuáñrattu mone no hoónne, gairot dedde añárare, Rohingya tuáñrattu kobor ziyarot gorótte za foribó. Aidde Romzan, aidde Id, tuáñrattu dec yíanot gorá foribó. Oinno oinno duniyar honikka super power ókkole honikka kessú gorí no di no fare, honikka dec yíanor mazé loi zai di no fare. Zar gín tattú bolor, zar bol loiyóre tattú za foribó," hoódde. Ó Rohingya lidar ókkol, ó añárar bolod guru lidar ókkol, eé, éçe fúañti fúañti hodún boro boro sámma kuñri asé. Giya Rohingya lidar ni ókkol, lidar ni. Boro boro bolod guru ókkolor lesot dóri bóle giya hál fara no farir añára. Ehón bóle boro boro madamor, amotto madam ókkolor bóle lesot dóri hál fara bolla, hál fara hoór Rohingyattú. Córom no lage tuáñra Rohingya hoiyóre, tuáñra Rohingya hoiyóre daba goródde? Rohingyar foil fastik tuáñrattu matá horgán asé né? Rohingya musolman hoiyóre matá horgán asé né? Eé? Duniyar bazar mazé aiyóre tui eggúa lidar ni banodde. Eé? Córom gor, ya, ya, córom gor. Ya, córom gor. Maa bafe zodi córom no cíkaile, ya, córom gor. Córom hoódde, córom háya hoódde bóle, iman loiyóre fattare gore. Tuáñrare Allah taala de asé imanottú de marum raikké falla ken. Eé? Ki hoór fúno, Bangladecór fozan montori aiyóre ki hoór fúno? Eé? Buzíbolla kucíc goró. Ze zobinottú añáráre nela diyé aiccí, duniyar honó kanunor mazé, honó loor mazé nái de ki, zar hókolla te lori no faribó de. Zar hókolla te loribólla hók asé. Duniyawala ókkole sai táke, tuáñra zodi sóiyi ham goródde óile tuáñrar hókolla, házar cót cót dec de asé, tuáñrare de asé, zeddúr bol cókti diya foribó, eddúr dibolla sai roiyé. Añárattú sóiyi lidar no tákon zoriya, tóile añárar lidar tuai no faredde tará. Lidar zodi sóiyi lidar zodi tuai faredde óile tará zeddúr diya foribó hín di nizor dec yíanore azad gorí dibo. Añárattú azad goitté zuite óibo, añárattú Allah dile freedom fighter ó asé. Eé, añárattú bol diya foredde. Buijjón né? Éçe de asé mazottú aiyóre ezzon ikká, ezzon ikká maronor zoriya nizor koumor hammán hoddúr dure zargói hoddúr ziníccán tuáñra buzí lo berar. Buijjón né? Yó óile ekká muúntu aiyó na. Ettór uggúa Bangladecór, ettór uggúa Bangladecór fozan montri hísabe hoódde, yían óile fúniyóre ekká muúntu aiyó. Fozan montri hoódde ki hoódde, gairot diyé de hotágan fúniyóre ekká muúntu aiyó. Muúntu aiyóre de asé nizor koumolla ki gorá foribó hoódde ziníccánor mazé muúntu aiyó addo. Gairot de ruwa, gairot de diyé, yíanore gairot rakó. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.